азыӡырҩцәа. Шәгәы ҳарлахҿыхырц азы иаҽаҳкуеит аԥсуа шәақәа. Астудиаҿы сыҟоуп Анна Гәыниаԥҳа, оператор Гьаргь Қәҭарба. Абзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа, иаамҭоуп илахҿыху аҭыжьымҭа. Ҳдәықәшәҵа. Ҳдәықәшәҵа ҳәа зысҳәаз амҩа ҳаман азоуп. Даҳзыԥшуп Аԥсны жәлар рартист Дырмит Гәлиа ипремиа алауреат, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Кәасҭа Ченгелиа. Кәасҭа Ченгелиа дынхоит аҳҭнықалақь агәҭаны, иԥшәмаԥҳәыси иареи агәашә аԥхьа иаҳԥылеит. Еи, еи, сҳәан, аԥсаауа сҳазышәҳәон, егьи сҳәан, иааныскыло. Убри ауп акәымзар, егьырахь лара лоуп, иара лоуп. Кәасҭа Ченгелиа дыззымдыруа маҷуп, аха иахьа ҳтелехәаԥшцәа абжьааԥны ишишьцылахьоу асценаҿы акәымкәа, аҩны ихатә ԥсҭазаара ахьеилашуа аҟынтәи дыдҳарбарц ҳаӡбеит. Ашҭа ҳанааҭала, иаҳԥылеит алада амшә. Шьҭа 12 шықәса хыҵуеит, иаашьо иалагеит, иҳәеит Кәасҭа, иара ишиҟазшьоу еиԥш асамарҟәыл налаҵаны. Дамчи, ирлас угыл. Амш бзиоуп, аҩбатәи аихагыла аҟынтәи ашәаԥыџьаԥ рацәаны урылаԥшуеит. Ашәҭқәа рацәоуп, урҭ еиҭазҳауа Кәасҭа иԥшәмаԥҳәыс лоуп. Уахәаԥшны ашәак уаҩыргьы иамыргеит. Иааидкыланы Кәасҭа Ченгелиа 200 инареиҳаны ашәақәа аԥиҵахьеит, урҭ рахьтә ирацәоуп зегь еицырдыруа ирылаҵәаз. Схозяйка. Уигьы аха лымамкәа даныҟоугьы ыҟоуп, аха санлыҵаҳәҳәалак, нас дааины. Нас иахылҳәаауеи даназыӡырҩлак? Ааи, бзиоуп, лымҳәар доузышьҭуам, давацәа. Ибзиоуп ҳәа лнапы аахьзааинылҟьар. Ибзиоуп ҳәа лнапы аахьылҟьар. Ауада хада ҳахьааҩналаз ишашаӡа узгәыдыԥшыло аҭӡамц аҿы икнаҳауп Кәасҭа Ченгелиа ипатреҭ ҭыхны. 85-н схыҵуаз иназгәасҭоз иҟаҵаны исзааргеит. Уахь ицәырҳамгаӡеит, аха ара нас астенка аҟны икыдырҵеит. Иазгәаҭатәуп, ҳдырраҭара афырхаҵа амузыкатә архив ду адагьы афотоархив ӷәӷәа шимоугьы. Иаарласны 90 шықәса ихыҵуеит иара дызнысыз аԥсҭазаара ду зныԥшуа. Афотоқәа руак ҳшахәаԥшуаз сылаԥш нақәшәеит еснагь ихаиҵало ихылԥа. Абрахь адәахьы санцо аныхьҭоу. Ари захылԥа шәгәаԥхома, ишәнаалома? Иснаало, акрыздыруа, иснаало, иснаалоҵәҟьаны исымоуп. Данҩаҵәҟьаха уаҩ дихәомызт, Камчарнага иашаҵәҟьа. Камчарнага иашаҵәҟьа. Абар бзиа иибо ахылԥарч, акаракәл цқьа иалхуп, иҳәеит, ҳаҭыр ақәҵаны иҵәахны имоуп. Ани иббаз аҵкьыс ари еиҳа еиӷьуп. Кәасҭа Ченгелиа аԥсуа шәа ианаало ашәҵатәгьы бзиа ибоит, џьара цага ҳәа имоуп аԥсуа милаҭ маҭәа. Ани сыԥхьара исҟаҵаны снеиуеит, хьаасгьы исымам. Аха обком уажә иҟаӡами? Ну, иҟами, даҽакы, даҽакы. Сылаԥш нақәшәеит инацәкьарақәа ирну аҩырақәа, анаколкақәа ҳәа изышьҭоу. Ианыз саԥхьарц салагеит, аха анбанқәа сзеилмыргеит, анаҩс исзымычҳакәа азҵаара исҭеит. Уи хәыҷык иуадаҩуп аҳәара. Иаҳшәырба? Абри аума? Ааи. Китай бызшәоума? А? Китай бызшәоума? Бара наҟ бымцеи, сара сҳәа. Ал, секретла, секретла. Бааи, егьаурымыз. Ахәбатәи акласс аҟны стәан. Ҵаҟак сареи бзиа ҳаибабеит. Ларгьы хәба рҿы дтәоуп. Ус ҳшеибабо зегьы 8 ҳрылгеит, 10 ҳрылгеит. Нас абра Таниа ҳәа инысҵеит, уажә Таниа ҳәа ибзыԥшаауа, абра балԥшаан. Абри Т. Аиеи. Ари А. Ари Н. Н. Н, иа усгьы ыҟоуп. Костиагьы ыҟоуп, Таниагьы ыҟоуп. Нас слызгәааит. Слызгәааны, Любовь усоума ишыҟоу? Т ҳәа иахьыҟаз К ԥасшьеит. Костиа ҳәа. Иара ус избоит, анаколкақәа шәымоуп, шәанқәыԥшыз бзиа ижәбозма? Бзиа иабаабо бара, сара аныда-быда ҳауала зызҳаз соуп. Аныда-абыда изызҳаз. Секундқәак раԥхьа алаф ҳәо иԥышәарччоз ауаҩы ибжьы хьаак наҵалеит. Аамҭак ашьҭахь уи ахьаа зызкызгьы еилыскааит. Кәасҭа Ченгелиа абри ауада зегь раасҭа пату изақәуп аҩн ду аҿы. Избанзар, абри ауадаҿы иаамҭа зегьы ихигоит. Иԥшәмаԥҳәыс лажәақәа рыла, асааҭ 3, 4 шьыжьынӡа абра данынхогьы ыҟоуп, мчыла, уажәшьҭа аҵх агәы иҩнашеит, угыл ҳәа иасҳәаанӡа, абра афортепиано даҿатәаны амузыка ихәыцуеит лҳәоит. Бара быда дыҟаӡам, быҟоуп бара бхала, исыздырам бымаӡа, иахьа сзырҟьалаз, изурызеи сныҟәала, сакәызма ланыҟәа, ибыздырӡом иҟала, бара быда дыҟаӡам. Ари аԥсуа жәлар зегьы бзиа еицырбо ашәоуп. Абиԥарақәа еимырдоит. Иазгәасҭарц сҭахуп ари ауадаҿы арҳәагақәа даараӡа ишырацәоу. Урҭ зегьы рарҳәашьа идыруеит, аха егьырҭ раасҭа бзиа ибоит ачамгәыр. Кәасҭа Ченгелиа иани иаби иара дшыхәыҷӡаз иԥхеит. Изҳауан урҭ ргәыбылрада. Даараӡа иуадаҩын, ихьанҭан иара ихәыҷра. Амузыка дзазааигәахаз уи акәзаргьы, иҟалап ҩныҵҟала даҽа дунеик дагозҭгьы, уи ала ихиҽуазҭгьы имаз ахьаа. Кәасҭа Ченгелиа диит Гәдоуҭа араион, Калдахәара ақыҭан. 11 шықәса анихыҵуаз, иаб хара имамкәа ахара идҵаны ддырӡуеит. Дук мырҵыкәа иаалырҟьан, иангьы дычмазаҩхоит. Абра уааины уан дыгәӡы рҳәеит, уаҳа дубаӡом рҳәан, даазықәӡит. Шәо ицқьангьы са сакәын дызцәшәоз, абаа абри имыхьааит, аиҳәшьцәа ичауа абарҭ ҵәиан заҵәык абра дыҟоуп ҳәа абас лгәы иалан есқьынгьы рыцҳа, дагрыԥҳан сан. Абасала деиҭымхоит, ианду длааӡоит. Аха имԥсыша аџьма амаҵә азылаҟәуеит ҳәа дыззыԥшӡамыз хҭыск ҟалеит. Иԥсҭазаара зегь зыԥсахшаз ауаҩы диабадырт. Абри 1931 шықәса азыҳәан Кортуа Иван Иснатович амузучилишье аҟны еиҳабыс дыҟан. Убри агәырҵҟәыл змақәоу ахәыҷқәа иԥшаауан. Сара усҟан 10 шықәса схыҵуан, ма 8 шықәса акәхап. И вот убри Калдахәарагьы длеит. Данлеи, сара салихит. Кәасҭа дааргоит Аҟәаҟа, дҭарҵоит аинтернат, аскрипка акласс аҿы ддыртәоит. Нас ҳа ҳшықәыз арра сыргеит. Арра сахьнаргаз, уи арҭ амузыка хәыҷык бзиа избошәа анырба акомандирцәа. Арра шәабахысуаз? Арра сара шықәсыки бжаки Ленинград сахысуан. Хышықәса Азербаиџьан сахысуан. 4,5 года сахыст сара. Ара дахьыҟазгьы ашәаҳәара даҟәыҵуамызт Кәасҭа. Уажәшьҭа дымҩашьо идыруан Анцәа дзишаз изанааҭ арбаныз. Аха арра данцоз исызхаша аҵара сымоуп ҳәа агәра ганы дыҟан. Даныгьежьы, игәаанагара аҽаԥсахт. Санцоз арра быжь класск срылгахьан. Усҟан сара аҵара зегь сҵеит, салгеит ҳәа исыԥхьаӡеит. Нас уажәы бзиа иубо ажәақәак лзуҩыр, уи нас уаҳа иуҭаху ҳаус акәын сшыҟаз усҟан. Ашьҭахь арра сыҟан санаа, нас санаауаз 25 схыҵуан. Слеи слалаган, ашкол сҭалт. 25 шықәса зхыҵуаз арԥыс ашкол ахь дрыдрымкыларц иалагеит. Аха Кәасҭа сҵарадырра иазысмырҳар ҟалашьа амам ҳәа даақәгылт. Асалам шәҟәы иҩуеит Ворошилов ишҟа, азин ирҭарц. Ворошилов иҟынтәи амҳәыр аарханы аҭак иоуеит. Уи лақәиҵан егьин уаҳа акрырҳәозма. Уи, нас, даара ибзиоуп ҳәа салгеит Калдахәара. Издыруа маҷуп Кәасҭа Ченгелиа даҽа занааҭкгьы шимоу. Дматематикуп. Аамҭак азы ахәыҷқәа аматематика риҭон, аха иара доунашьҭуамызт амузыка. Ихы-игәы, ицәа-ижьы иалаз амузыка акәын. Дышматематику змырҩашьо даҽа фактгьы, еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы иҟаз ахҭысқәа ихашҭӡом. 1931, 1956 шықәса рзыҳәан. 1972 шықәса рзы сара еиҿыскааит. 74 шықәса рзыҳәан, 1958 шықәса абра, 59 шықәса рзыҳәан амузучилишьче аҟны снеит. Уи уа салгеит амузучилишьче 1964 шықәса рзыҳәан. Мамзышьха, Мамзышьха, ҳбагәара доуҳа, дықәаҳҵеит ԥыхха, уа уҵаҟа. Ари ашәа ззымдыруа ҳтәылаҿ уаҩԥс дыҟам. Абырг инаркны ахәыҷ баҳчахь иныҟәо рҟынӡа. Иҟалап Кәасҭа ари ашәа аԥимҵаргьы, иҟалап иахьа ҳмилаҭ ахақәиҭра иасимволны иҟамларгьы, 10 шықәсақәа раԥхьа амузыкатә училишьче дҭаларц даннеи, уацә духеит ҳәа дандыргьежь, иара итәы иаимыргазҭгьы. Уи уа салгеит амузучилишьче 1964 шықәса рзыҳәан. Уа санаалга Қарҭ сцеит. Қарҭ сцеит, Қарҭгьы аконсерваториа сҭалт. Ашәа адырҳәара ашкольникцәа, аколхозаа рызегьы снапы зкьым сламала уаҩ даҟаӡам. Кәасҭа Ченгелиа композиторк, напхгаҩык иаҳасаб ала, ихьӡ ауаа ирылаҵәо иалагеит абыргцәа ретнографиатә ансамбль Нарҭаа рыла. Урҭ Венгриа хьӡи-ԥшеи змаз Ахьтәы павлин иахьаиааиз, хымԥада, Кәасҭагьы ибзоуран. Анаҩс аус ахьиуаз ҳәа аиқәыԥхьаӡара уалагар, сааҭкгьы узҭакӡом, убас идууп асиа. Урҭ рахьтә иалаҳкаауазар, ансамбльқәа Риҵа, Ерцахә, Гәыма иара иоуп еиҿызкааз. Зегьы снапы зкьым сламала уаҩ даҟаӡам. Уажә иаҳҳәап, Риҵа ҳаҟоуп Гәдоуҭа аколлектив. Убри 1972 шықәса рзы сара еиҿыскааит. Москва сшыҟаз, уара арҭ, лҳәеит, народный ашәа зҳәақәагьы уаагьы аҿар умоума, лҳәан. Са сгәы иҭан иҟасҵап ҳәа. Аҿар шԥасымам, сҳәан, макьанагь сымаӡам, аха исҳәеит. Ианбаазго, ианбабҭаху? Ну, шықәсыбжак аҟарагьы ҳадхалар ҟалап. Шықәсыбжак аҟара коллектив сыҟамҵозар, адәы иқәсхуеит, сҳәан. Сҿыласхан абри Риҵаҟа сцеит. Аԥсынтәыла сажәа, Аԥсынтәыла сҳәо, Аԥсынтәыла сашәа, ҳара ҳзын ишо. Анаҩс еиҿикааит Абжьыуаа рансамбль. Иара изы еснагь аҵак ду аман ансамбль иазырԥшаауаз ахьӡ. Уи кылиршәшәон, еснагь дашьҭан илаԥшааху, ахшыҩҵак бзиа змоу ажәа. Ансамбль ахьӡ ианашьҭала, еиуеиԥшым авариантқәа идыргылт, аха иара игәы акы ақәшәомызт. 74 шықәса рзыҳәан Пиотр Варлам-иԥа ҳәа дыҟан, Кәартаа, уара абри Риҵа шыҟауҵаз еиԥш ҳара ҳҿы иҟаҵа ҳәа ус иҳәеит. Ерцахә ахьӡ иаҳҭари? Абрыскьыл ҳәа аӡәы иҳәеит. Уара Абрыскьыл уҳәар ақырҭқәа ииацырҵоит, Абрыскьыли ҳәа, иԥхасҭартәуп ахьӡ, сҳәеит. Нас иуҭаху рҳәан, Ерцахә сҳәеит. Иузаццакит. Аиҿцәажәара ҳшаҿыз иԥшәмаԥҳәыс лыбжьы геит. Ахьышәҭҳәа дааҭгылеит. Жека зевает, умнеер. Иԥшәмаԥҳәыс амузыкатә ҵарадырра лымам, аха абыжьқәа бзианы илаҳауеит, иҳәоит. Урҭ анеиднагалаз, иара ишларамҭа дҭагылан, деибан. Рыбжьара аихӡыӡаареи агәыбылреи шрыбжьоу узгәамҭар залшом. Уажәы-уажә иара ҵәык аалылаиҵоит, 18 шықәса длеиҳабуп. Нас шәабеибаби раԥхьа? Ара сусураҿ сҩызцәа аӡӷаб. Лара дааит лхала. Аа, лхала дааит. Напы идылкылоит игәы далыршьуа. Уажә ари данаазгоз, уи данаазгоз сшырбон, егьи шықәсык абжаҟара ажәра саҟәыҵҵагьы, аха уаанӡа иаатәоз зегьы рныҳәаҿа сымкыр ҟалаӡомызт, нас уабанӡацо ус? Данааи, зны убас жәрак ҳакәшеит, сымаҳәыла идень рождения аҟан. Снеин, Рушьни Мџьопуа агьи инеилацәҟәа-еилацәҟәын, абри иааиз нокаутируем рҳәеит. Сара уи саҳар ҟалаӡом. Слоуган 26 ҵәыца зҩит, хфырџьанк ауатка. Нас амашьына аруль кны слатәеит. Бақәтәа сҳәан, сақәтәаӡом, иауазар, сушьоит лҳәеит. Значит, не любишь, сҳәеит. Нас дтәеит. Ак сԥхьаахтуа. Уажәы-уажәы амашьынақәа ҳԥымлази, уаагыл амашьына ауат, избаӡом, сылақәа после 26 стаканов ибаӡом. Амашьынақәа рывагыла саарывылгәа, ҳгараж аҿы ҳааит. Нас уи нахыс? Уи нахыс ажәра шәаҟәыҵма? Саҟәымҵит, бара. Қәрала акыр дшеиҳабугьы абырг ҳәа изҳәара уадаҩуп Кәасҭа Ченгелиа. Убас длахҿыхуп, иҿцәажәара маншәалоуп, ииҳәо алаф акәзар, иҵаруп, шәышықәса еиҵамкәа иудыруа аӡә иеиԥш дузыҟалоит. Амузыка уҳәаны уажәы егьа ичаразааит ҳнымтәеи, егьырҳәаӡом, ҿырҭӡом, пыр-пыр-пыр рыхга итәоуп. Ҳаинаацәырылгалак, вот аӡә дыҟан рҳәо. Иԥшәмаԥҳәыс ашәа аницылҳәо, цәгьа игәы иахәеит, еиҳараӡакгьы аҭаца аагара ашәа. Лара мап лкит, сшәаҳәаҩым лҳәеит. Иара, сара слымҳа дынҭахәыҭхәыҭны, ибжьы ныҵакшәа, бара илабҳәар, мап лкуам иҳәеит. Уаха дадумгар абри акомпиутер сааҭ 3 ианиршогьы ҟалоит. Ну, иҟоузари? Уи ишықәсыз абри ҟалома, абриаҟара акомпиутер уақәтәара? Амуза ааит, есымша абри. Убриоуп еимакыс иҳамоу аҩны. Еиуеиԥшым амузыкатә рҳәагақәа ыҟоуп ари ауадаҿы. Аха убарҭ рывараҿы игылоуп ҳаамҭа иақәшәо атехника. Абар, акомпиутер, ара дадтәаланы акомпозитор еиҿикаауеит, ихәыцуеит амузыка. Кәасҭа Ченгелиа даниз аамҭазы афымца лашара акәын илакәыршьоз, техника ҿыцс иҟаз. Уажәы дмыршәа-дмырҳа 21-тәи ашәышықәсаз зыдаҳхәарҭам акомпиутер дадтәалоуп, амузыка ԥиҵоит. Уи ари Терзиан зны са сҿы дыҟан, уамашәа ибеит, Хоттабыч сидит за компьютером ҳәа. Ацәгьоуцәа зегьы еизганы, бџьарла урҭ еиқәыршәаны. Уи нанҳәа мза агәҭаны, итәитәырцаз ҳа ҳаԥсны. Уажәы финал, программақәа сара исымақәаз, финал 2, финал 4, финал 12, финал 14, последний 14 ауп исымоу. Убри афинал 14 излабзиоу убри ауп, абри анотақәа бзианы издыруа, анотақәа бзианы издыруа убри аус адиулар уамак ала иманшәалоуп. Уахи-ҽни амузыка аԥызҵо арҿиаҩы иџьабаа иамазароуп алҵшәа. Макьаназы лҵшәас иҟоу ахьӡи аԥшеи роуп. Амузыка уныҟәнагаӡом. Абар адискқәа, абра ишьҭоуп. Избанзар, аҭиирҭақәа рҿы иаазхәо маҷуп. Уи баша, баша, Ерик ирхәҳаӡом. Убра ацентр аан иқәсҵан, иахьнықәсҵаз иқәуп, икәаԥӡа, уаҳа егьырхәҳаӡом аха. Кәасҭа Ченгелиа аԥсуа культура акорифеи. Еиҵбацәоу ашәаҳәаҩцәа даараӡа пату иқәырҵоит, бзиа дырбоит. Урҭ дыруаӡәкуп абиԥара ҿыц иаҵанакуа ашәаҳәаҩ Омар Сангәлиа. Сгәалашәоит, ҳазегьы ҳақәгылан асценаҿ ашәаҳәара ҳаҿын. Кәасҭа дшеиҳабу ала, ҳарҵаҩ шиакәу ала аԥхьаҟа дҳаргылоит, ас иганқәа ҳҿаҳгылан ашәаҳәара ҳшаҿыз, иҭел абжьы геит, иџьыба иҭан. Иширԥсыз ихашҭит, ирԥсӡамкәа иҟан. Аконцерт цоит. Аконцерт ацара иаҿуп, ауаа зегьы ртәаны, рнапқәа еинырҟьоит, егьиуеит, ашәаҳәа ҳаҿуп, нас ҳазегьы асцена ҳанықәлаз, ауаа гыланы рнапқәа ҟьара иаҿын. Иҭел абжьы геит, аха иҭел абжьы геит, бааԥсы, абжьы абри изасуа дзусҭа сгәахәит са стәала. Длалаган, ас иааҭихын аҭел. Алио, иҳәан, абра асцена сықәгылоуп, акы ҳәа сымшәан, аӡәы длаҵ. Аимадара иацҵо абиԥара анаҩстәи аҭыжьымҭа Омар Сангәлиа изкуп, ишәаҩышәмыжьын. Кәасҭа Ченгелиа иԥсҭазаараҿы ихадоу аԥара арҳара акәӡам, иџьабаа ахә ҳаракны ианыршьо ауп. Уи амиллион иаҩихуеит. Ахәԥса ԥарала акәым. Ус, егьыс, ҳаҭырла. Убри ауп сара сыԥсы бзиа зегь реиҳа еиӷьасшьо. Аԥара сумҭахьа сымаӡам. 88 шықәса зхыҵуа Кәасҭа Ченгелиа иаасҭа зықәра маҷугьы иҵашьыцыртә дыҟоуп. Аԥсҭазаара иаҩихуам. Аԥсҭазаара бзиа ибоит, изгьамоуп. Шәышықәсанӡа снаӡароуп, абри ауп схықәкы, иҳәоит. Шәышықәса ҳәа убри садхалт, сара изҳәо сыздыруам. Ателевизор ала слықәгыланы исҳәеит, шәышықәса сынхоит, сҳәеит, ижәдыруазааит, сҳәеит. Избанзар, сҳәеит, человек захьӡу, сҳәеит, уи чело, череп ауп изахьӡу, век 100. Череп, который может прожить 100 лет. Убри сара снеирц сҭахуп, сҳәеит. И нас, уеиҳахар иуҳәахуа рҳәахын зрительный зал. Сеиҳахар сверхчеловека, шәацәымшәан, уи иауҳәаша уԥшаауеит, иара ҟалааит. Апатриотизм маҷ, апатриотизм ду ҳәа иҟаӡам. Аԥсуа шәақәа рзыӡырҩра убригьы патриотизмуп. Аԥсуа музыкантцәа аконцертқәа анымҩаԥырго абилеҭқәа аахәаны уахь анеира, уи урҭ ацхыраара рыҭара ауп иаанаго. Аҭиирҭақәа рҿы шәнеины аԥсуа дискқәа аахәаны рзыӡырҩра, убригьы патриотизмуп.